Matamgi Manipuri Wari channel asbu tabiriba khwai pumnamakpu taramna upaga loinana ikoknona khurumjari. Ngasi muk taminarasi Nungshibadagi Nungshibida manga suba tangka. Basanna mama aibu ising glass amta thakkedana lembi ising glass ama lawroga poroktuna basanda pi basanna ngasai la oba imaga wari sana hobu nupa dubu kanano lembi khanglabasu khangdaba saduna hairei aisu fajana khangdeda basanna madugi mido aibu ukragum tawine kadaidunone aina mabu ukhibadubo baba isangan badi doctor tamba loidore loiraga tholaklani ko isa thanindi sumaina sum loiradra mayum makai leitaba macha oiradra mama ainasu karimta tawbu ngamloi ase hairaga lembi susut kablai basanna karigi leitani mafam sisu ijagi yumne nangsune adumna khak haiganuko yum sidi isangan bagi oikre ado baba isabu miyamo oinabadi sembiyuko lembigi wahaiduda basan wakal tare ningsinglai ngasai la amba ibemalgi wari sanakiba nupado ukilne haiba aduna ibemalgi mingda leiriba law hinkol dukan pumba nganbagi mingda olam lagani haibase basanna ai kangle onsano tawsano magi apambado isa thanelgidi mapa ai lerisidi aini isagi watanabo honagani masi tholakani haibase aina hana khangdana isagi tongana hinkol leiraga thamlabane mana sida leningde harabasu yum fajaba ama saraga leiraga loredana adugane imana pukjel piklabasu icha nganbadi mapa ai lobani aduk hakna pukjel piktabani fattaba mina noknagadaba machin maraw shetnanaba thabaktine kaidongdasu tawroiko piklingaidegi hojik phawba madi thoiba waroribane thoibana wa haibadasu inthi nungaina khumbidabane khangdre thoibagi laibakse mama aina khanta hogdabana asi yongna wadore oho adumaina haiganune nangba aina ibungo chobagi pukjel chap chana khangi adugumba pukjel pipa thabaktine ichana kaidonghoja tawro somdana hostel da thanin nahan yewendigi mamanabi chingan bisingduga khatnarambadagi mayamba ningsinglaktuna mayambada phone tawi ani ahumlak tawbada mayambadu phone do pairaktre thanilna masi nupaji juba amura anirak tawbudane paibe wadi leiroidabane sukai pairoidamne aigase sukling singdabra khangdeba thanin amukasu call tawi amuksu busy leikreni itemegi phone eba hairadi paiba aduga aigina paibiraktabaneba somdana nganba mabok ibemalna mapagi number dagi phone toroktuna wari sanari anidu wari ngak sanabaduda law hinkol pumba nganbagi mingda onbagi warido hairei nganbana as bo adumaina tawri kaigino ondrasu boki mingda sum thamba yadro ibemalna hai panganu ne waraktaba macha sigi mingda onkhibado ai pamde ne nganbana maso to panatti kaino bo sanamatum nangbu singune nangi phanabani ne bubok na silise imung sigi manidi isu khaktane isugi phidase tinadaba moina munba yadaw natte moina masa nupa ani sui khallabasu aigidi isu amak khaktani as bo ibemalgi wadu nganbadi yaningdaba phawrami somdana thoi mama purnima ga phone da wari sanari thanindi ka du da leramde purnimana thoi nang singuko panganuko nangna tawrise achumbadi natte adubune isagi apambado thunglasanu haidana nang papaga aigana sinkhibane
nupa sare nathanta leire haidana nang naning tawganuko. Mama Nungshibi, aisu loina wakhal tai haiba. Iramdam ojarabasune fattaba midi adum leibani. Adugisu mathakta nupa maraktani nangna leiribadu. Kitang sit hek nanthokibadane loina khangnarakadawriba. Nang uncle gi mai sune thigadawribani. Hoiba mama, ai fazana leigeba. Hoi, ngaushinaga sakadi charabro nangbo. Chadrida, yawngalliye, yasangba ngai swaidadi. First semester ge exam su loikrabanina, mathangi amuk toge hairaklani. Lairik to pukning changna pagadabani ko. Hoi. Purnima, masagi khanbada yamna pakatchai, wadaba ngamde. Purnima na, thoi, madulusinbagane makha tawninglabasu sida adum tawroko. Tawnindragasune sida adum lairadabani. Sidaidine nupa sabaga yadreko, nupidine nupi oina adum laigadabani. Isana yung kaiga pandana, isuga ubado, mamasu pamlibani. Sida laaga tabag atay amuk thirudrasu yare, napabungi tabag sidane, maipuna na hotnaraga loire. Adudi tallihe, mayung panbadudi talleba mama. Ado, ay nupa puradu ondridana. Adubo haibane, nupigi pirol sep charaga, nupidong na lairadabani. Nang na lairiba punsi mahingdudine, mamadi pakatliko. Ay nupi onbadi pamde, nupadong nasum lairadawni. Tanjadu thanindo, thongdo hangtoklaga changai. Thanin changlakpado ubada, thoi pakatna, mamada phone to thamlage hairaga thammi, aduga mathau tawraga lay. Sanariba waridu thanina taramlani haina khallaga masado pakatli. Thanindi wakhalda khalli. Nupadong na layni kai. Homo manasu. Nupigi phiba murti phawba. Kai no hapchillaga manab honariba manaba. Thanina wa amata hairaktabaduda thoi wari haujalli. Thoi na. Bye. Nangna Sunday khudingi chatlisibu kaidino. Thabak ne. Adu kaidino haiba. Haiba yadro. Adu khanga gadawgaino. Roommate ena sum hangbane kaidedana wari fawbo nomuda intinungwani sanade. Hainadaba haibase yam hainadaba jane. Nangi nawongdo ayam hainade. Nupa dine nupa oini legadawni. Nangbu share daini haida. Aduda lehoribu nupa singdo udro. Masa maugado tik tik lauradana. Nupa dine nupa manaba tawgadaba. Nupi fawba matam sida dine sonjunaraga leitrabani. Adugu nupa nangnasu nupi dawna aidine nupi manbado yam hainade. Nasakto ubadane tinbi hekta kangi. Matungdadine wari sanaba horakano aingonda. Ai udanaba chatlo. Thoi tumina sum lay karimata kumlakte. Thanildi magi ngangningbado adumak ngangli. Hainade hairise loirabane. Migi roommate singdudine awa nungai wari share tawngadana yam nungai leinai. Wakhal manaba ngaktane. Aidi homo amaga leminadana khoidogsa langkhattana dum leire. Migido udro nangso. Aidine nangi nasaktu uni khanbadane room sida phawba changningdre. Nupi haina khidraba aingonda nupa mana homo raiga churadana. Khallo kem hainaramo habado nasana dum khallo. Thoi tapna hairai. Bye. Ai khange. Fare. Matungda baina udanaba I chatlage. Room sida sunya pakna leitanaba hotnaraki. Ado aigidi papa mama do sida amata leite. Yumda leikrage habasu yaroi. Ada amu haladi chahi su manglani. Chahi ani makai muktang ngairi. Si phawbudi leikhiba tare bai. Tanjaduda Thomas na thong thillaga kaurai. Thoi, tholo mapana thuse. Hoi. Thoi, furit ama yansillaga thokre. Thanindi karimata sukhumba nangaudre. Moli hairamba wahido thanindi I kanna kana murum solaga lehui. Kayada usitrino yangune. Tap tane pudattanawa sinani ngasi. Mapandana Thomas na amuk hairai. Kari wari saramino yam lubo male. Thoi na beragi mini komse. Kande kai chatlu sai no.
Thomasna mapana sum koithoklusi molda sum changlusi aidi wale chom to yorokte amado ngangna batandana phattholokpane aidi yani nang leidrasu sum chatlusi habanida boring chudro kada sum leibado su budi amna chu kroponi da vai Jeff di chatning de haibro asumna wari sana ani du sum tholei Thomas na madi nga sai nupi una ba chatkreda nupi koi bro adugu nungdang sida unariba koi mangonda hana hop am charma nupi ni da handakti mana nungsiba nupi ama mige koine khramale adugi saudana madu kaukthokpa ngamnaba koine niena ngasi ahan boine unaba chatkibane ngasai nungthildagini nomutu sa haidine koidide lonaga ne khailirame as nangdi lairadana ai fau khangdeda akoi bani je kongnu sum chatoiro yore tu asigi wangmadane adum chawi ko aidi mapan che pak thoktabanina simadi khangdre chawbane adu naksham nakpane anido achobo moltu da changlai makhal sunu yoli mafamduda anido nak yetlomda pangyengda yengi nupagi dress yonba adomda sum changlai thoina wah bai tu nei dro color se as ngawe sidia Thomas na nang pamiro thoi yam chamna khumlai pame adu paisa yaroktrabanina hayeng oina lowba lakpa haibaduni lo asomda yenguse thoi khudang gari yonpam adomda changduna amuksu yengi Thomas di dress yonpam adomda adumak lehuri thoina khudang gari yengliba mafamduga khara nakna Jeff ka chanbiga lerami Jeff ti thoina tawribado urami thoina yengliba khudang gari du yoliba nupa aduna changsilaktuna hanglai pek tawjara ura thoina yarni kona loge asi haram laga thoi Thomas na lehoba domda amuk lai Jeff wakal da khalawi masigi gejaw sibu sel ga yawdrjala Jeff na khanjana raga leibaduda chanbina amuk harai da kadoroge Jeff na kasudode chanbi wa makha tarudana magi tawriba thabak to adumak tawraga leikhi Jeff di thoina chatkiba adomda tana yengi Jeff na asidi Thomas haiba tunghanbi manbasiga ne kaya da ngammeba gero yengune era apamba pot langthoklamlaga pamdaba pot kandaknaraga leiba hongadeda nushire pamnadi pamle lore mullaga konera lore kaino aisu gene haige haijo makoi manakta kamaina sangsiga ama nupi utin manbisna marol ama pung mari tadri pau lekho kaina haisu leige nungsibi kaina he haijalurene era chatna ba acting tarukhi kandi chanbi molduda leibani magi mamana lini yumdangana hankibaduda Jeff buju khara pambaga manakta koroga lehelibani Jeff yam pakhatpa sana chanbi gi manakta changlei chanbi kaduragida pa pakhaliduba as ai hoje handaba yaro paw arubam lai nang saungnuko kona muk lakeba ado nang mama da phone toroga ne lawbula onam ta haikro chanbi oina raptong na harai as mina nga sai nei thunda leiba ki je lemina je harago mabu yam phatti as chanbi adugi wa nateba akoi pabongdo gari ne so e harai mama na adugi neba saungnuko ha kaida aisu lakke puna chaminarase kem so e haige as yaro he nupi nang nei tung koini naba yabro khara thina sokku male mama do yang kape noi mama do phone tokro ai chatlagi ko Jeff ase haram laga prap chanthurok le chanbi di Jeff ki matungda pakhatna lehawi Jeff mirak narak yeng laga chanbi na udrikanda thoina changlamba gari yon phamduda amuk changlei kainomta nyaki mamangda sida nupa amana masak nupi khara manbado aduna khalambudubu thoina khalamba gari do nupa duna puthoroktuna amuk Jeff te yengali somdana Thomas ka thoiga su thorakle thoina
Lorabo nangi leiba. Thomas na, lore. Kainom chase. As, yaranida. Charugumse. Hallasi vai. Adudi sidagi ayingba ama laukrase. Anidu ayingba hai mahi amamam thaktuna thoklakle. Jeff su yam thuna makoi anibu tanarai. Jeff na, Oi, noi ani di nungai ne ha. Jeff na matungdagi khangai hairakpaduda anido khangprak khangi. Thoina, khangi ne, chumna phajana korok yadro. Jeff na, aina chathoklikanda noi ni di nungai ne ha. Thomas na, nang di nupi unaba chali dudi. Jeff na, napa de nupiro ha. Thomas na, thoina saki. Haujikido uhobra thoi. Thoi noklodana kumlai. Bye Jeff, congratulations. Nangi girlfriend da masak yamna phajai. Jeff na, napagi congratulations. Thomas na, kaino ke tawgi yaraktrubro. Isahud am lang dubo. Thomas ka thoi gadi sita nokli. Jeff di ikabadu lore. Jeff ka janbiga wari sanaringai da makoi ani dusu uhobani. Jeff na, As koinaba nateba. Thamoi michak themnaba hotnabane. Adubu yadre. Hena dum chakleida. Thoina, Baba. Bye. Nangi na togdaga iman mandanaga haire. As. Thoiga Thomas ka din nokpa lepte. Nokna mang thaduna chatkre. Jeff di maningda leplaga ani dura yengduna murum salawi. Get jaw noini na ibo duk sittaba. Masi juba nupaga se. Lona mayam ang koiba. Khangni. Ay su nupa yam na thokpa tabane huji. Ge noy ni bune thugairaga ne ay na mu koina giba. Thamoi sene insilakpane. Ay gi ral nate. Ay bu warauga nuko noy. Nungshiba na pathorokpagini. Asumna mathanta mondrang sanaba yaba sanaraga amuk chatpa horai. Hostel yoraduna thoi magi room da changnaba tawbaga Thomas na korai. Thoi, kansinga toramba khongdu chap lepi. Thomas, mana yalakpa polythene anidudagi ama lauthoklaga thoi da pirai. Se, thoi na, kainu sibo. Nangine, manungda jangaga yenguro. Oh, as, thank you, bye. Thomas su noktuna lehawi. Thoi su Thomas na pirakpa pottu pairaga room da changkre. Thoi changkibaga Thomas su magi room da changki. Jeff di makoi anina tawbadu lapna yenglaga machinda murum sonba lepte. Romance na mimang tholaklaba. Khamnidana. Thoi room manungda changbaga pekto hangtoklaga yengi. Thanil di larik ama yengduna lerami. Pek manungda yarambadu uraga thoi harauna harai. Ay nang say khanbadu ni sidi. Thanin su thoina nganglibadu tai adubu karimta haidana magi paribu larektuda mai onsinduna tumak lei. Tanjaduda Jeff changlaktuna makoi gi room gi thongdu thilai. Thoina, Kanano, chango. Jeff thongdu hanglaga ka manungda changlai. Thoina, bye, kai lerage. Jeff thoina hanglibadu khumdabida tumina changlai. Thaninda harap su yengi. Thoidi Jeff ki maungduda ngakna yengduna lei. Jeff tapna mana pairakpa bag machadu thoida pi. Se bye. Thoina, kainu sibo. Aina chamna sum pibane lausilo. Thoi bag to hangdoklaga yengi. Gari ne. Jeff na, nangi gari sidabaduda lerakpane lana khanganuko. Thoidi henjinba wakal amata su khande icham chamna khalli. Kemta khande da bai. Bai na marup amada nungsibagi pibabu kari khandoino. Ado, thank you bai. Jeff wakal da khalli. Marup kaina. Koi thatna dunia di khangdriye nang. Wakal se khanna thoida harai. Adudi ay muthoage. Ase hairaga Jeff room dudagi thokre. Jeff ka thoigana ngangnaribado adum taraga leiriba Thanil. Wa ngangna gumsi ma udanaba chatlu hairambado makoigi moong singduda thoida lakna ningba phaurakhi. Thoidi furitga gari gado thanga tuna yenglaga lei.
Thanil leithoklaga thoida harai. Mi machadi nupi manbanina gift kayam phangiko. Akhoi amatta hek phangde. Thanil gi wahai duda thoi ngakna hanglai. Kari habano? Thanil na sum wari boba. Mi marup amada nusidana pibani kaino. Adune haise nangna homo oibagi piraine. Nupa yang lawa ingondadi kanamtana pirakti hairiba. Thoi kitang tablapna khumlai. Nangna miga manadabagi nakok chakpagini dana. Aidi mina nusibiba. Sauroi khanbase hekte yade. Khunan tok amadane hekte nantoki. Karam no. Khutcha se mareng chatpa numitane popa soidrabane. Adagidine homo ga swai. Thoi makha tarudana magi tokhom tokpudo tawraga laiki. Pungsu thenglabanina chak chabagi matam oiraktuna mayam chak chaba thoknakhre. Mayamdo lang dana chaba thakpa loraga magi roomda amuk changlai. Thoi di larik yengli Thanil di phone da game kanna sanari. Thanil larik yamna haibasu oirakte yamna haitabasu oirakte paroina padabani fail haibadudi sungoi oirakte. Thoina interest laitaba haibaduni. Sel paiba imungnina nungaina leibagi hongnabi magi punsida awaba oirakani oiroi haibagi nachungbiba mi nate. Game sanaringai manungduda Thaningi phone do ring lai. Thaninsu phone do paikhatli. Bye, kai lerage. Phone do Thanin na hana tamlamba college tu tamahuriba marup Akash kini. Akashna sum torokpanida wari sananingdana nungairibro nangbo. Oh, nungariye. Nangdi kamai tawrige. Aisu dum nungari haiduni. Sakti charabo. Chare. Adu bye. Khare inthadribro ada. Akashna maruina paw matam ningbagine aina phone tawrulise. Kainu tamo okadorage. Akashna as bye. Ikai khangdabada mapa leitaba nupini ko moi kangbuse pura haijini. Moina harise moi kibegi nangse lotline. Irenga imanabaga oradine nahana losinaba yabane. Nupi obegi ekhoina lanba tani haidana tumina leirabane. Nahan warning tawkhrabane. Matungda ama hawraklaroi khallaga chakat sum tawduna leireba. As nupi gi hongnabi hairisini neibo. Henjinna matha sarunu noisu. Ado thank you bye. Noisu aigidamak matha saba yaubire. Ado adugi nupi singdo no matangti totche. Natrade aigi thamoise peloidore. As nupi phubase case tawine ibo jail la hawai thongbo mahi chabado talline adugi saruk laman khumse manungda. Adu bai mayamna ikhat-khatlena pangang lasu wenjidi yaudi madi kay yaujudaba male. As khangebo yare thinap taido khadrak mapi aina su nungseroi nupine wakal yamna yaudaba nupine mado. Magi makoktuda mana adumaina tawraga aina mase koibirani sinine. Hanadine yam chamna khalambane. Mase gyan yamna taba nupini kaina khalambane. Haujiktine nupi haba nupi se mana loina hinahandre. Ma koidok sarukne punchi chupaga yunga panjaroi bo yunga chukpa he panjaroi pung ki re hairisini. Nupi mo hainadaba malemsida leite haisini ko malemsida ai leite haisin akoi lembi khaktane aina hainarise. Thanina phone da mamanabaga wari sanabada nganglibasingdo thoi taraduna wakhalda khali. Is nupi hainade hairaga kadaidagi akhatpino mana khoidariba hainaribasina asuk kengba asuk kakpa misibu nungsiba nupidubu karamba nupino. Nupa dong lejabana phai yum panbaga gije nupa saraga dom lejagi moigumbusana mahik hairisi. Nupa di nupibu uradi ijat mangange ngaktane adugo mo hatokpiba. Mathamoidadi nungsiba nattabanina hatokpado ngamliba kije. Mana nupi hainade ka hairise aise nupine khangladiba lemna thage hairoine. Soidanaga khanganbaga yapontese. Thoi nang singuko pangbu yadeko nang panggano. Mayamga manadaba kithum puba mine hingchabane nang leminarise. Nang wakal tawko
Chahi anida ngairabane. Si phawbudi nang khanguko. Mathanta ayengba amada yenglaga thoina murum solaga leibadu thanina phone da wari sabadu loiraga thamduna yenglaga lei. Ngayak sum yenglambadagi thanina laurai. Oi, kaino nang tawrida? Thoi khangprek khangna kumlai. Kaisu tawde. Thanilna. Aisi semjingena lai soliro. Ha. Thoi phuk hagotlaga thanin lomda mamaido unsilai. Anido amaga mai unsinai. Thoi mamito khap laga macingado tumthoklaga harai. Kadaidagi semjinbana bai. Ai kaino masum ningsinglambane. Thanilna. Kari ningsinglamliba. Haro. Thoi manakta leiriba table dugi manakta leiriba larik tuda makhutna phat tillaga harai. Tu sije. Thoi na makhutna thilliba larik to lokthokhtuna Thanil phangdoklaga yengi aduga harai. O chemistry se ningsingliba. Hoi, aida hanadagi adum ningsingaga pare. O aigi maramgi lai solaga aise jingthektana sinaba lai somba nattaba. He, tawnu ko. Leminaraga adum phattaba wakhaldo khanganu. Nupi mandagi hongnabi nupi dongna tawganu. Nupi dongna chakat tawbado ai hinade. Thoi hantakti sawgalai mamaido thaningi mamaido yengba yanaba arebi makai thangkatlaga sagadabagi typeta hekta machinda saireng thibudongna thidarai. Wa amata ngangba yadabra. Nangida oraboi ningbra. Nabukto manglabanina adugumba phattabado nupisingda khallaga dum leiro. Nupi dongna chakat nganglise nangla aira. Nangna da khana hoba natro. Nangna hainadrido aisu khangi. Aina su nangda sunghai hainade. Nangbu nasak kayam phajage. Nasak phajai nupa male kaina mi usitrido aisu nupa ni khangabo. Nammai de pop thajjalakani hujik. Arembadaba. Aisu sawba haiye mi phunaba haiye. Nang khakta haibani khangano. Thoi sor phawbo hondaba makai breng thidarakpaduda Thanil mamit manadu laukthokhtuna thoida yenglaga lei. Aduga thoigi aroibagi wahaiduda karaktuna makhut khuchawdo thoida thangkatlaga phugadabagi mawong tawrai. Thoi mamit manadu isinduna mamaido nontharaga leiki. Thanin thangkatliba makhutto thadaduna amuk nganglai. Nang aina sum thabibani ko usittaba sum hela adina tap taina phudatlaga ne chatkiba ngambajani. Thoi mamaido makhada yenglaga leibaduda Thaningi makhongdo hek urure. Sauninglabanina masu makhongduna Thaningi khongsada tingkhatane salamlaga phatlawna kadagi chenthokki. Thanil makhongdo pairaga chongduna khanglaga lehawi. Ayo. Oi, ngaikho nang ngasidi walosinadone. Oi. Nupa dongna phunabadi kirabanina homo dongna hurallo nada ngaikho nang chatkinu nang. Thanina nganglibadu manada haftaba makai thoi tapna lambida thoklai. Matamdo thenglabanina room ayambagi mi amata mapanda thoknaraktre. Street light tusu fazana ngali nakna su thali amamba jaga leite lambiduda thoi machin macha dusu murum soli. Usitrini kaina aina nupa sarise nupi oiba kibagine. Aina sida leirise nupa sarise mahai yanabane. Mama puknungdagi nupi oina saraklabanina nupadi kamaina mane. Wakhal phawdi noi nupa singi hongnabi nupi ubada ngawba karam chawa wakhaldudi khanjade. Nupigi wakhal khanje. Sida leiraga khara phagadra khalaga hena dum lurameda. Kok chena wamaga leminadanaba. Jeff ka Thomas ka di phai. Mogi leminaramdadi kem nungaine. Mathanda mondrang sana sum chatpana thoi makhoigi roomdudagi khara laplakle. Chikpochu sum henjilai. Mathanda chatpa kiraktuna tapna amu room lomda halakle. Thanil su room gi mapalomda thoklai aduga thoi kadomda leige haiduna koyeng yengi. Kaida chatkrino sinamo. Thoi room yoromdaida laptakna Thanina room gi mapanda leibado urai. Thoina idi kamain tawnu sidia tumningbana su sidawre idi. Ase haraga thoi akam awa challi. Thanin su thoina leplaga leibado ure. Thanilna
Chꯪꯗ chꯪꯂꯛꯈꯤꯁꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯦꯠꯂꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯦꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯊꯣꯏ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯐꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯔꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤꯕ ꯊꯤꯡꯕꯤꯔꯔꯣꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯔ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯌꯦꯅ ꯍꯛꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯅꯤꯗ ꯆꯪꯂꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ